Aduh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Jadi kali ini kita berada di lapangan Sumber Ayu Dampit ya. Ini untuk lokasinya. Jadi hari ini itu ada Brewo Aeromax Blizzard dan juga Nanda Audio Jember. Nah, ini untuk sound system hari ini masih loading ya. Nah, itu sudah mulai pra-loading. Ada yang sudah selesai loading, ada yang belum datang, dan lain-lain. Oke, kita parkir dulu. Lanjut, kita ke depan ya. Nah, ini teman-teman Aeromax Production dan juga Brewo sudah sampai, tapi untuk Nanda masih dalam perjalanan ya. Nanda Audio Jember. Oh, ini Aeromax sudah ready lor. Begitupun juga Brewo. Oh, ini ada KF. Jadi rejingnya ini dari KF Production ya. KF ini menyediakan rejing dan juga lain-lain ya. Pagar apa gitu ada di KF. Nah, ini untuk Brewo masih belum loading lor. Masih santai-santai dulu karena acaranya masih besok. Loading kapan Mas Agus? Oh, arep loading. Becek endi? Anu, gak becek aku. Kemarin gawe hem. Ndak. Oh, lek nggih hem becek ngono. Biasane. Oh. Mari tak ziai. Ndek turan kene. Ndek dhisik icake juraganku. Juragan apa? Juragan snack. Gua dhisik kerja nek snack. Heeh. Nek snack kalau rasane ngoyam ae kono rene. Iya, wira-wiri ya. Lah iya. Ayo ya tuh YouTube ku lho ate tak dolingi. Wis Gak banyak laku ngono lho. gak anu. Sing nawa bandil koyoke. Bandil. Iya. Tak sak M. Anti nego, anti modon, anti mundak ya wis sakmono paten. Oke, atre dulu ya. Oh, iya. Lemah. Oh, lo. Aduh. Oh. Lo iya kok, ambles pisan. Tanahnya ambles lur. Ambles Mas Dian. Piye iki lur? Ambles lur, tanahnya lur. Nah, ini untuk rejingnya sudah mulai ditata ini ya. Nanda. Oh. Wisdom sampai. Wah, Kak. Production yang sudah siap. Seru. Lo, miring. Ayo. Wah, sopir balap tenan iki. Ayo. Aduh. Weh. Amblesin nemen kalian. Maju. Kanan. Yo. Mudun. Kita ya mudun. Blus. Ayo kita baik. Terus ikas. Nah, ini rejing mulai dipasang ya dari teman-teman. Ngebul. Sampai kemulai lor. Ambles dan kemulai ini. Nah, iya ambles.
Nah, ini Pak Kentet baru datang ke sini. Pak Kentet Aeromek baru datang di lokasi ya. Untuk Aeromek sendiri ini sudah selesai penataan, tinggal bim-bim dan lain-lain. Tapi acara masih besok, masih lama lor, masih tenang-tenang. Nah, ini racing dari KF masih dipersiapkan. Nah, ini Pak Kentet. Dan di sana ada beberapa armada Aeromek 1, 2, 3, 4 armada sama yang dipakai sound ini ya. KF Production. Bagi cah cili ndak duwe susah lor sean. Masa-masa senang bahagia terus. KF Production. Ini KF alamatnya di Arwat Community lor ya, daerah sana. KF Production full stiker IMA KF. Ini banyak sekali MD 2000. Wah, ini atret juga ya dari armadanya Brewa Audio. Ini mau loading juga. Untuk pick upnya loading bareng sama ini, karena ini satu paket satu pasangan ya. Oh, ketabrak didingkas. Indul yakin Sunan Muria Raden. Enggak pati apa lagu nih lor. Bok Brelap atau yang viral dinamakan Bok Ketulup ya ini. Nah, familiarnya ini Bok Ketulup katanya, tapi ini lakunya keras sekali. BP borong, Aeromek borong, terus sound mana lagi us pokoknya akeh iki. Payu akeh iki lur. Namanya Bok Ketulup, tapi laku keras sekali. Oke ya, mungkin untuk video kali ini sekian dulu lor ya. Matur suwun buat yang sudah menonton. Jangan lupa tetap jaga kesehatan dan tetap rendah dimanapun Anda berada. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.